Tripurar sroddhaban dayok dayikagunor uddicche ekkan dol suhobor janei deyor. Jara tenga dukkey Buddho tirtho jaga berei no parondoi, se jaganit haodok oleyo punyo hamei no parondoi, taratte ekkan hom horoje ei group jukkol gora or. Matro 12,000. Ei 12,000-ottun se bekkani hana dana puding bekkani siyottun dide obo. Tobe jar jar jebar daro jage, jadi madi gurinei Reboto Bhante loi jogajog guribattei hujuli gora or. Je jaganit Buddho sari Suturajjo Sotto Ostangik Margo, se loge je jaganit tar Buddho dhormo hoda suninei suni tar sisyo mondoli, upasok, upasika nirban prapto oyon, orohot oyon, srotapotti, onagami, orohot prapto oyon, se jagaganit aro tomare se jagaganit haodik oleyo, hakkon oleyo, babona gurinei guri punyo hamebattei tomare ekko Reboto Bhante sujug guri der. Te senottei jara jebar daro jage, jadi madi gurinei Reboto Bhante loi 5,000 tenga joma dinedi seat booking guribattei hujuli gora or. Deri no goccho, jara ekkere niduk tuk tenga, taratte bilinei ei group-po jugol guri deyor. Tara hub daroj sino pandoi, hintu bejaragun tenga dukke tara sidu lungi no parondoi. Ekkena no ekkena unu oi. Te siunotte bilinei ei group-po jugol guri deyor. Toi pottok jagat je je sedokke gurinei hana dana bekkani siyottun diye obo. Te room bhara, gari bhara, babona, sini bekkani je diye obo. Tobe trainot bad jiyen de oi, trainot diye no obo. Trainot siyen toma nijor horoje ekkena hosto gurinei siyen ha puribo. Karon trainot bad dede amattei bari problem oi. Te senottei sei horochan tomar jara jara tirtho jaga dorsonotte jeba, tumi sei tengagun tomattun horoj guri peba. Trainot udile a jokke Buddho Goyat lungibagoi, se hoite hana dana puding bekkani siyottun diye obo se 12,000-ottun. Ar tomar je somosto entry fees, je tirtho jagaganit entry goron, tenga puje no lagibo, riksa bhara no lagibo, hissu no lagibo, se jinissani bekkani ei 12,000-ottun dide obo. Tomattun hissu side gora no poribo. Normally je ekkan medical check up gora oi, hoito daru taru habana, se je se ekkana ekka samanyo osuk ole, se daru tengauno ei 12,000-ottun diye obo. Te senottei honna honna jebo jadi madi gurinei Reboto Bhante loi jogajog guribattei hujuli gora or, je contact number bo de oye se toledi. Se je Reboto Bhante Hajarisora Kumarghat, Unakoti, Tripura, siyot thai. Te pode gadeyo ele je supeba Reboto Bhante hubot thai, nole contact number, contact guri garai ei pariba. Te senottei se je bekkunore patturu turu, bekkun suge thago, gom thago. Tirtho jaga monanire egem gurine guri, jadi madi gurinei tenga joma dinedi seat booking guribattei puri no pellogoi. Deri golle amatte ticket habotteyo bari problem oi. Senottei bekkun suge thago, patturu turu.